Imana yakoze muri uyu muntu. Haleluya. Ndashima Imana. Hari ikintu kimwe Imana yari yatubwiye. Imana yaratubwiye ngo muri mwebwe ngira nunguruza abantu baje hanze. Ndashima Imana kandi Imana yabitubwiye mu ntango y'umwaka. Kugeza no munsi umwaka urangiye haramaze kugenda abashika nka 6. Mumfashe dukomere Imana amashyi kuko yari yatubwiye. Sinera bwana ariko hari kiwe. Ikindi yatubwiye yavuze ngo mugiye gushingiza mugire ubukwe bwinshi. Haleluya. Muraba ndashima Imana haramaze kugira mariage abarenga 5. Ongera Imana amashyi. Oya reka kwisondeka yibera amashyi. Ni byinshi yadukoreye ariko reka tubishime muri iyi ndirimbo Yesu aduhane kwishima. Indirimbo y'amajana 359 ivuga urukundo rw'Imana yacu. Now we try.